Sepi bener di kampung ya. Semalaman ronda, kagak ada maling satupun. Kan kalau ada maling enak, bisa bagi hasil. Eh, keceplosan. Bini gua mana nih ya? Rumah sepi bener. Gua jagain kampung, kalau rumah gua yang malingan nih. Ah. Fatime! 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 Iya, ada apa sih, Bang? Sini tadi. Allah, kalau dipanggil lagi, cepetan dong keluarnya. Ayo lagi benar, Bang. Di belakang kenapa sih, Bang? Eh, lo mau masuk surga kagak? Ya mau lah, Bang. Nah, kalau mau masuk surga, lo kalau dipanggil lagi cepetan keluarnya, kudu buru-buru gitu loh. Iya, Bang. Iya. Mau masuk surga ini. Kenapa Bang sini, Bang? Ada kecoa ya, Bang? Kecoa, Bang. Ayo takut, Bang. Oh, oh. Lu ngapa sih? Ayo takut, Bang. Situ kan Bang. Gitu, Bang. Cakep-cakep bego ya. Kopi, kopi. Oh, kopi. Ya udah, Bang. Ntar ya, Bang. Suami ayam paling ganteng. Bentar-bentar ya, Bang. Aduh, punya bini, cakep, boto, denok, otaknya suka ketinggalan. Pagi-pagi lakinya nggak dibikin kopi. Aduh, kalau aja ya, bini gua kalau belum mati gak gua kubur itu. Laki-lakinya di kampung ini langka banget. Fatime, Iya, Bang. Iya. buruan lah. Ini apaan Fatime? Lemes amat. Iya, kayak abang lemes. Lu kalau lemes ngomongnya jangan kenceng-kenceng lu. Biar enak sama tetangga ntar. Ya udah, nih, harus dari kopi nih. Gitu. Dan bini pinter. Emang dari lahir Kalau laki pulang dari mana-mana seduhin kopi, seduhin teh. Iya, Bang. Ini kagak. Laki pulang ronda capek-capek, minta kopi aja kudu diteriakin. Nih. Apaan nih Fatime? Air tadi, Bang. Kenapa, Bang? Kagak pernah ngasih duit. Semuanya udah pada habis, Bang. Lu kebangetan ya. Laki minta kopi dikasih air tajin. Eh, Fatime, kalau emang tuh gula kopi habis, beras habis no. Nih, lu jalan no, no. Warung itu tuh, Ngapain orang itu, Bang? ngutang. Mulutnya balik. Gua kira panas tuh doang, Bang. Eh, Fatime, biasa aja. Lu denger ngutang, udah kayak ngeliat dulur tengah hari. Eh, ngutang kan gak dosa. Yang penting kan kita bayar. Ya, tapi kapan bayarnya, Bang? Biar ntar kalau abang udah kerja, Hah? Kerja? Lama amat. Sekarang aja belum dapet kerja. Ya entar. Ya, tapi Bang, Hai, Bang pengen makan makanan yang enak, Bang. Tuh apa tuh, Bang? Daging yang ada dagingnya, nanti rotinya itu, Bang. Apa sih namanya? Itu nggak tahu, Bang. Hamburger. Nah, itu, lah. Abang tahu? Lah, Abang pernah makan ya? Abang tuh jahat, jangan kata-kata ini, Bang. Eh, abang juga belum pernah makan. Abang juga cuma dengar doang. Lagian lo norak, begitu aja kagak tahu. Lah, itu kan ngajak aja, Bang. Ya, lo mau dengar? Iya, Bang. Hamburger, tuh. Itu ada. Bang, Hai kan bosen, Bang. Tiap hari Hai makan itu daun-daunan mulu. Daun selada, daun kemangi, daun singkong. Emang Hai kambing, Bang. Sabar, Ya kudu rapi lah. Biar kinclong-kinclong ini. Tapi apaan kagak pakai sepatu? Gua lupa pakai sepatu. Gua terakhir pakai sepatu kan SMP. Ya, gua mau kerja nih, ya. Lo tunggu rumah deh, ya. Lo doain biar gue terima kerja, Iya bang, ayo doain. Ya. Yang selingkuh. Yo. Nah, bang. Apalagi Fatime cantik foto Denok. Ah, iya. Apaan? Apaan? Duit tuh belanja. Duit lagi aja. Kan kemarin gue kasih. Apa bang di mana? Masih kapan? Yaudah noh, ambil di kolor gue tuh. Kalau di mana bang? Kolor yang warna hijau. Warna hijau. Iya. Oh, kan cuma goceng bang. Goceng juga duit Fatime. Itu juga udah peninggalan terakhir. Udah bang. Yaudah, doain gue. Amin bang. Udah dapet. Anak lo tuh sekolah masih tidur aja. Iya bang. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cinta. Udah buatin sarapan kan enak banget. Nya, gak ada makanan lainnya. Ini bawangnya lemes banget, Nya. Ya udah. wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini mau jualan, Bang. Tapi ngomong-ngomong, Pak, orangnya sepi banget ya, Bang. Maksudnya ya, Bang. Pak, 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 B, Badripan, Badripan, Pak, ya. Kok sepi banget tuh, Ben, ya? Pak, Pak. Sambil mereka nunggu mereka datang, ayo buka lapak dulu ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan dagangan hari ini rame, jadi duit semua ya. Ya modal muntah nggak apa-apa deh. Yang penting bisa bayar utangnya. Pak, mana sih orang kan? Nih aku bawa ini spesial warna-warni no. Gak bakalan nyesel. Abang, Ini Pak, pesenannya no. Tinggal pilih, ambil ambil. Boleh bawa pulang asal mau bayar ya. Ini baju. Kenapa bolong-bolong begini, Bang? Dijual bolong-bolong. Woi, tungguin gue kenapa? Ah, Oh ini Pak. apa mana? Ah. Pesanan gue mana? Pesanan kemarin ya. Aduh. Ini tinggal pilih aja. Lihat bilang, Bang, Bang, lupa tanya nih, Bang. Baju ini kok bodong aja kelihatan dong kalau aing pakai. Bagaimana nih? Apa-apa, kayak yang di TV-TV. Kuci-kuci betahe. Iya. Kok di baju kok lihat nih kok. Ini bolong-bolong begini gimana bajunya? Gimana pakainya? Ya Kok ini ketinggalan zaman ya? Pakai bajunya di crop ya. Ya itu Lobang nih, lobang dong. spesial baju pendek spesial. Biar suami di rumah makin cinta, seksi. Suami makin cinta, cintanya masuk angin, Bang. Apa yang suami apa besarnya? Ini baju apa lagi nih? Gue mana yang muat body kayak gue begini pakai seluk kayak begini lu. Yang bener aja lu jualan. Nah, Kok kalau yang pilih yang bener ini mah ukurannya bukan simpati tapi XL no. Nah, Taplak meja tahu lu kasih gua taplak meja. Buset, Bang, Bang. Ya, nih dateng nih. Nih, gitu. Gua beli baju. Gimana ini modelnya, Bang? Kenapa lagi? Iya, ini baju apa kebun raya? Ya elah, baru. Lihat nih, Po. Iya, baju, Po. Iya, modelnya, Bang. Gimana sih, Bang? Enggak tahu kenyang kata Aye. Emang ini emang mah bagus punya. Iya. Baju po, baju nih po. Iya, iya. Gimana sih Bang? Jualan kagak bener. Katanya barang-barang dari India. Nih, ini barang kan dari India semua. Iya emang. Kucing-kucing ya apa kucing-kucing nih Pak? Kok ini mah rusak bukan karena dari aye, tapi setrikaan no gosong no. Mana setrika Pakai panci. dipakai aja belum. Udah pada tahu belum? Apaan di kampung kita ini? Ada ratu hutan. Siapa? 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 Aye tahu. Tahu mah kagak. Aduh. Bigos. Aye tahu. Nah, Fatime. Tahu belum? Oh, itu yang kakinya suka duduk di pos ronda. Iya, betul. Oh, iya, iya, bos, lu aja lu. Semua. Muka gue dari mari kagak dicari-cari. Bobo, jangan suka. Bayar kek. Ah. Nih. Eh, bang rujak bebek. Bang, ini jualan rujak bebek lu. Rujak bebek. Rujak. Tahu. Eh, ah itu lagi kesel tadi. Mana kecewa digosipin. Bentar aja kali no. Bayar dulu. Iya, bentar. Kaki air lagi cari kerjaan. Bentar. Dengerin ya. Kaki air dapat kerjaan. Bentar kalau udah lu udah semuanya, lunas deh. Ya kan? Udah, kan? Bentar, kan? Bentar, kan? Bentar, kan? Ini jadi nggak keluar uang nih. Kagak. Ya. Bilangnya sebulan kok, ini udah Udah, sebulan ya. ayo udah, udah. Nih, nih semuanya. Baik. Bang, bang. Ini. Gara-gara kalian nih, langganan 41. Ibu stupid. Ya. Bangun tidur, melek. Anak kecil makan burung dara. Lu tampangnya jelek. Lagak lu kayak beras perak. Oke, Pak. Hey, what do you want? What do you want? What do you want? Eh, ibu supir, lu ngapain? Heh? Lapak gue dipakai. Kenapa? Ini lapak gue. Gue berhak jualan di sini. Ngerti kagak lo? Oke, Bang. Ayo jualan di sini. Ibarat kucing ngasih dikasihkan tahu nggak? Ini tadi kosong. Tempat strategis bagus, rame. Gimana nggak ayo pengen jualan di sini? Aye mau jualan di sini. Aye yang pertama kali dagang di sini. Halo. Lu tuh datang belakangan. Dia duluan. Gimana ceritanya dia ngerebut? Please deh. Ah. Eh, hidung melentung. Lu jualan dong di Tanah Abang lo sono. Jangan di sini. Udah kayak patung pancoran juga lo. Apaan, Ci? Lo main bilang-bilang rebut-rebut. Lo baru datang bilang rebut. Ada, ada. Nah, ini apa? Eh, empok-empok semuanya. Dengerin ya. Aye pertama kali, ya. Udah izin sama pemerintah Jakarta. Ya, pedagang kaki lima, ya, harus izin dulu, tertib, kudu tertib. Iya. Nah, dengerin. Dia ini kecil-kecil gini, udah dapet izin dari pemerintah dari semula brojol. Denger nggak lo? Oh, saksinya, no, saksinya. Iya dong ya. Kita nih udah langganan lama sama dia. Apa lo? Ya udah empok-empok, tuh Imus mobil jangan dibeli lagi. Beli dagangan air, lebih murah, ya, lebih bagus kayaknya, lebih kualitas lebih bagus, ya. Kagak mau. Mau, kagak mau. Nah, Eh, Bang Jaki, Bang Jaki itu menang gede doang. Nah. Udah hitung kayak sumpit mie ayam pisan ih. Eh, Ya, ngapain di depan dia ya? Eh, Aduh, aduh, ngapain lagi? Pokoknya, Aye mau jualan di sini. Aye yang pertama kali jualan dagang di sini. Eh. Ya, dia datang duluan. oh kagak. Aye udah izin pertama kali, udah resmi sama pemerintah Jakarta. Ya udah, sekarang urusan lu sama dia ya. Kita kan sekarang lagi urusan belanja, oke? Ya udah, Bodoh amat ya. Sabar ya Bang ya. Tahu semua nih. Biar habis dulu barangku baru ngomel-ngomel. No, Ini duluan ya. gua mau beli apa ini? Aku catat dulu ya, Bang. cepetan ini mobil. Sabar, Pak. Ini apa ini? Ini selendang, kartu. Ya gue bisa pakai pakaian, pakai. Oke, suka-suka kok ini daster ya, daster satu. Oke. Nih, nih, yang beling-beling nih, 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 gue yang beli. Cepetan. Lu percaya sama gue, gue kan catet. Nih, gue yang beling-beling, lu catet nih, ya. Beling, Iya. beling. Sekarang aye jualan di sini. Aye mau buka lapak dulu.